Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Zedún siyasot goríba goró Bangladecor mazé, Bormar mazé, tuáñra iín kussú aga guijja tuwai no fariba. Zetodin Bangladecor election government no aiyé, burali government no aiyé, Bormar mazé burali government no aiyé, tuáñra zedún siyasot goríba fel zaiba. Buijjó né bái ókkol? Tuáñra zedún siyasot goríba goró, gorí de baade fel zaiba. E Bangladecor election baade hoi fariba de, Bormar mazé election baade hoi fariba de. Toi baade ki ó, ki no. Ere bútore kussú hósala diyore, time by time mazé, alsat mazé baráibolla, maincóttu añárar mujahidin baráibolla, yián do hósala do. Reservation dibo de, hínor mazé demak no diyo, hínor mazé suso no goijjó. Ín ze zendilla hoibo houk goi, ín oinno fara dekkán mamela, oinno fara dekkán mamela. Ende bútore zendilla hoibo houk goi. Kene Amerika military, Australia military, ene Arkan loi, Borma loi military. Bout zone bout dilla hoibo bái, ene ókkol siyasot ín har fel. Buijjó né bái ókkol? Aidde bosór election óibo, aidde bosór aró háñ mac asé, 8 mac asé. Fore Bangladece election government aile ítar loi ar loi ki hoibo só. Ar Bormaye aidde bosór government boibo. Hámaka. Baade ibáre dealing gorí hondilla goré só. Ar Pakistanor siyasot zetará gorór, tarare hoidde bái ókkol tuáñra aidde bosór election time aigiyói Pakistanot. Toi zene fare ene government tái diboi. Ibá 2 bosór hókumot gorí zaiboi. Pakistanor government ibá zibá asé ibá 2 bosór hókumot gorí zaiboi, tarare honokké lari no faribo. Toi baade election government diya vote declare dile, government ibá to power, Pakistan government power no táibo, baade Imran Khan nara dile dite fare. Ar noóile samne vote or mazé Imran Khan e vote or mazé darai no faribo, fari daraibo. Toi Imran Khan zile ziti fare, amot aidde vote or mazé Imran Khan party zitibo, PI zibá party hosíbe ariya. Ibá zitibo, baade Imran Khan nelibo. Buijjó né bái ókkol? Toi ín zedún Pakistanor siyasot goríba goró, ín bekkún fel, kiyólla government ibá, ibáre ehón public e no mane, tará bola zururi ói giyé goi. Tóile zodi ó giya zodi óile mottor, MP ókkol zodi ar ekka bodolile mottor, giya government asé dite, vote declare dibo. Vote declare dile ze tará cúto cúto party asé, dukkót ói zaibo de tolla. Ítara zene bok goi 2 bosór, ar 2 bosór asé de, 1 bosór asé diya, 1 bosór ibá ariya. Zene bok goi bosór ibá gorí zargói diri. December or mazé ók, noóile January r mazé falla gini tará vote declare dibar Pakistan. Pakistan leader de Bangladec le kuccí malibo, vote declare. Government aga fisa noóile 1 mac, 1.5 mac bec kom óibo de. Fore buziba de ei musolmanor kissú halot bodolibo, baade Bormar halot bodolibo, Bormar mazé vote óile. Buijjó né bái ókkol? Etolla hoidde, eçe yó óder bukkalla, ei vote or aidde bosór óite de, bout leader ókkol fori zaibo vote or mazé. Buijjó né? Toi lorai ibáre sasai sasai nizete nizete Israel or mazé vote or time aigiyói. Etolla hoidde siyasot bekkún firi zaiboi. Aidde bosór aite aite. Ei bosór ibár mazé tuáñra zedún siyasot gorí gele, bekkún fel zaibo. Kiyólla Bangladecor mazé ibá iye temporary government mone hoó de endilla gorí no fare, ibá ziyól zaibo. Buijjó né bái ókkol? Te ere hoçé ibá beci gorí de faltu hotá hotá hoó. Mog ín government boinne niki? Ere ibá beci goródde. Bondú duhúr, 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 fottí mari ditargói. Óre maincé, Mog loi mille, ikká mille, ikká mille, ikká mille. Mog yián, Moge dec hoiyóre election giya declare gorí, dec bañdíle ma. Te Moge diba de, Moge dec hoçé bañdí. E Bormaye zate election dibo baade Mogore gurur, gurur, gurur mari, Mondu hoçé zaibo, Buzdong hoçé zaibo, Kiyab hoçé zaibo, Battikilla hoçé zaibo, Kiyotto hoçé zaibo, fat thíkana sára. Ar moton oiya zindigi. Mogor gór bañdí de, Mogor gór, Mogor kusula ki faltu. Bañc uggúa buá dóro no tákan maribo, Bormar maze lorai gori gori, Bormar maze. Mura tura furai félaibo. Maitte maitte India maribo, Bormai maille. Bútor maze sóna, bút gili goi tuáñra saiyó na. Uán dhor lagedde, atikka Moge zodi Bormar military zodi mili gile goi, iya, iya, añára batula. Kiyólla añára to honó toiyari goijjá nai. Añára noóle Mondu gobza gorí faittám, noóle Buzdong gobza gorí, honó gobza gorí, añára toiyari goijjá nai. E gal maitte maitte thaim zargói añárattu. Ekzon loi ekzon baade bahaduri gorí gorí, lidar harahari gorí, thaim zargói. Arasan maze zodi 20-15 házar manúic, 15, 80 házar manúic di faittá, racon edde baade zane mare iyóre zodi inne 15 házar uggúa manúic dóito, Arkanore aijja eddo kissar maze kissa boni faitto. Buijjó né? Siyasot goitte de no de, ode hotá hodunore añára aní tani aní hoite, hoite, hoite lamba gorí félai. Buijjó né bái? Are tuáñra zedún bái bábo, Bangladecor siyasot, election government aibá de fúriba de. Ehónor maze ehón to government nai, mone hoó de zattún zanya mone hoó endilla goribo, giyós sára decor dóilla Bangladec. Borma yián dilla óiye. Buijjó né? Yián to Bangla, Pakistanor dec sári yián to endilla. Te solai zargói, itattú ar bosór asé, maincé India mari diri. Ótto lor ar itarer. Bordac gorí diri, eidde bosór, bosór hábar iba Pakistanot bút, baade Bangladecot bút, baade Bormat bút, Indiat bút ódde. Aidde bosór aidde aidde. Bekkún céc ói zaibói. Buijjó né bái ókkol? To ei Malaysia to, Borma to, ere Thailand to bekkún. Bangladecor átiyar sasa mona loite, takot zugaite election government ó fore. Election government noóile honikka átiyar sasa mona no base. Kiyólla iín baki luwa fore duwa, 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór fúza fore. Iín election government loi baade ar honikka da tiañ dar dal loiyó. Íba ziba tuáñr onno decóttu tiañ foicá dar loiyó, baki loiyó, kiyá loiyó, iín election government ó fore. Election government noóile e decór maze loi no fare, decór bankottu loi fare, decóttu decór bankottu loi fare, decór bankottu táile na. Ar decór bankottu dece loile ino ere mono icca moto loi no fare udar. Tóile yián Bangladec cánti óile federal, Bangladec zodi federal cánti óile Allah cánti dibo. Yián ekkán ne. Tóile Cinaye bála gorí mozbut goríyore ham gorí faribó. Bordarottu. Sinar project ziba asé, iba direct Kula Dam project iba sole, iba cancel ói zaiboi. India loi ziba Kula Dam project iba accíl, iba cancel ói zaiboi. Kula Dam project iba India iba cancel goraibo. Tóile Sitan loti direct Arkan loti zodi rasta loi zodi Bormat ure Sina zaigói fare hoile, toi Sina iín ere kerem durum merem durum rakíbo né? Bangladec loi zodi Sina loiyóre Sinattú rasta iba ekkuwa Sitangottu gari rasta de rel rasta loi zai. Bormar uottú zai zodi Arkanor uor, Arkanor fiçó uottú zai zodi Rengun loi ure Sinar border, Sinar zagói hoile, iba ekkuare Sinat uggúa golibo, Laos, direct Laos, Thai, Laos, Cambodia, Vietnam. Iba foribói, zalo rasta. Tóile iba foille iín election government loi gorí fare né? Ar zodi rasta iín goitté gile Sinaye híinore clear no goríbo. Iín buzí faijjó bolla. Sinaye duwa rasta golibo, uggwá rasta, rasta uggwá no duwa. Ibare langku hoó diri, zuririya. Zur, duwa loi aibó ekkore, rel rasta. Zur, zur rasta. Baade gari rasta. Tóile íba kúliba zodi tar sinattú diya, tóile sini keranzur meranzur rakíbo na? Kúno settle no goríbo, kúno meti loi. Tóile endilla uggúa election government zodi aile Bangladesh liyar de Bormar military uggúa agreement óibo. Uiti agreement, election government, uiti election government. Border guard ot made duni mikkátte sáñt dibálla. Sáñt diyére, tóile ítara hondilla sáñt de, naki ekmatro Mong Karaingor maijjé thaim made military Thailand ttu goli baade Karaingor maijjé de asíl. 10,000 military aní Karaingor untu maille, guli maille Thailand kule fore. Kiyólla, Karainge far tole tole táke, far kaba loiyóre. Te yián la Thailand ttu guli fore, yar Thailand loi agreement goijje, Thailand ttu 10,000 ne 15,000 military golai, kura military border Thailand ttu guli maijjil, untu maijjil, intu maijjil. E mare Karaing norom óil diri. E aiyó zodi Cina zodi fojjiba gore military zodi agreement goille, tóile híban made Bangladecor razi goráibo military golai bella, Borma military. Íbattú maille mait fare. Kiyólla zerohomor uare norom goijjé uá. Buijjó né báine, kolin dila, etolla bút óile ma óiye iddúa. Bút no óile keéngori óibo? Bút no óile keéngori óibo? Ek government e. Te Bangladecor fojjibi in bútor, e jaáñsor, jaáñs gara ziba banaibo hor. Hín bojjibó tíya aiyói. Hodún ful banaibálla hodún agreement goijjé Sheikh Hasina loi, hín bajjit di no farer. Hín ó tíya aiyói. E rasta, gari rasta, bout rasta ókkol, nala ókkol, bout tíya aiyói. Tará bajjit di no farer de, Doctor Yunuse. Tóile Cina zodi edún fojjit dale hoile, Bangladecot to Cina rasta íba kúli no goribo né. Ar Cina zodi rasta íba kúli hoile, Mogoró zodi Cina sáñt dóre hoile Bormaye hoóde rasta íba no kúli, añí añálla muckil asé, íba añí razi no óiyum hoile, te Cinattú kúla forer. Cina íba kúli ekkuwa giya to ar Bangladecottu direct hoóde Nepal loi direct Pakistan zaibo íba. Hé thaim India ttu mani lowa foribo. India faida faibo de ki diki baade India ttu mani lowa foribo. India ekkuwa Cina íbar fok gori Nepal, Nepal loi direct amotto Pakistan goribo incállah. Inor fojjibo ókkol asé de tolla. Tíya aiyói Bangladecot. Bangladec beci business or maze, sipair maze tíya aiyói. Kiyólla, Bangladecor zedún company ókkol golibar asé, bekkún tíya aiyói. Cina buli no, aró Japan ó golibo, Korea ó golibo, endilla Saudi Arab budget or, Saudi Arab company dabai, ya, Turkir company no bazi diye, drone banaibar company, edde mat banaibar company, baade hospital kúlibálla Turkiye ancto wan ne no wan hospital banaibar asé. Hín ó tíya aiyói. Toi e Bangladece ya kitab añárar gole duladuli goron no bái. Toi lorai ó duniyar maze lorai yián, Ukraine lorai de, ya liyare, ki lorai? Ei Israel lorai liyare tikka moddur maze fori giyói ne. Añárar uzu diyan no der maincé. Añárar uzu ehón diyan no der, ehón diyan, ehón gizí di evacuation goille Bangladec ola loss óibo, Bangladec faijjon no faibo. Toi ere bútore, aiyér bosór aite aite Russia ye lorai tíya goraibo, giya yó tíya goraibo. Israel ye lorai tíya gora foribo. Toi tíya goraile maincé niyas aibo, e thaim maze añárar uzu maincé diyan dibo, aiyér bosór aite aite. Tóile diyan zaga diyan loi tará perecan ói giyói. Kintu tóile yune añárar uzu diyan dile yián to kessú evacuation goríbolla yá bái óibo deri. Yá zo Bangladece zaite gutar gutibo. Kiyólla itará fora félai baade añár firibo tuli zaibo ni manúic ín. Añí edún raicén hondún faiyum boi. Tará entu dile itará 50 tiañ loi, itará 50 tiañ din de ubarat tuli hát de de. Toi baade endilla sandar bulu duran foribo na. Bangladece yián loi duran no bái. Toi Yián loiyóre homoddu, Borma yó esi gormone lagibó né. Iba anjan dibole, tóile e thaim mazé Cina loi, baade Bormar military loi, Bangladecor military loi boibo, military in bodoli fela foribo. Funnín? Citangor military, Citangor military bodola giya foredde ítala, Citangor military Mog loiyóre haskar gorer. In Bangladecor government e ehón asé de hoi fare, military government e hoi fare. E Bangladec Citangor ziín general tin zon asé, Navy r edde, baade border guard or, BTR area de, Tocodo hoó de area. Kalema Tocodo hoó, ore BTR buli hoó, añárar decor mazé Nizam hoó de area. Baade border guard police buli hoó, English mazé. Baade ziba Cita asé, Cita mazé balur lorai, middle lorai gore de military ziba general asé. Iín tinuwar bodoli felaibo. Iín Thailandor mazé agere cóbole dui je tama zomanar mazé óil. Iba Bangladec zendilla óiye, Thailandor border mazé Wangkar de, mane, Chan thaim mazé óil. Tóile ibar history ikká zaigói. Ibar mazé ki goijjé hoilé, giya ye Karainge de, mura border, Thailandor border zedún asé, beggún Thailand, Karaingor under ot. Ede Chiang under, Chiang under. Ere beggún hókumot gore de hone, tinuwa party ode Karainge. Bomiya hoó de tiri. Ítarattú Thailand goille border pass gora foitto, añctó border asé, añctó border ottu border, Karaingor border bale gola foitto. Tóile zaigói. Last or mazé Bormaye bout untu maille Thailand kule fore, Thai amot ikká wafos mare. Ítara mazé foriye, untu foille ede fore gai. Ítara Thailandor border loile, kawa loile bade military mare. Tui ítara maille ítara kule fore. Thai juwab dite last or mazé hoó de tui Thaiye ítara ration dor, átiyar dor, sasomana dor. Tóile tui no dile, ítara añár loi lorai gori no farer. Tui dor de talla. E hoó yián ki goijjé, Kulato Mamma bisar diye Bormaye, thaim mazé udda. Noóile tui dóri dibi né, no dibi. Dóri no dile tuli ailiyóre grant, agreement gor. Toren tui añáre 10 killu zaga. E 5 killu zaga. Añáre military golai fela de, añára intu goli tarare mari. Kiyólla ítara border kabar lo. Ítara añára bicí hani gorer. Taile 10,000 military zai goli fella ezazot dil. Firini aiyór baade intu border guli diri. Taile military to sáñt di. Mogor lorai no gori tara Russian Martian átiyar tátiyar loi ani. Hukum di diri. Bormaye goli Thailandor border ottu húzudda. Señsi señsaiyóre giya añára den lui señsaman señsai. Ekkuare Bormar military kokkere asé de, kokkere ede zai. Gula gori maijjé de ekkuare Mol bani udda ari. Ini zai baade untu zedún border asé, border beggún kobza gori loi amar Thailiyore Borma loi agreement gi. Gari sogi. Age hañçe boitto. Iya yo, Bormaye ei rasta iba goribo de bái. Añí ore foila cúru, lamba cúru koi tui no uno. Ine dunara to hone lamba gojja gori hone bore endilla goribo de. Bormar military loi, e baade Bormar government, Bangladeshor government loi military loi dunu boi agreement gori, e far zaga inor maze Bormar military ai. Bari Bangladeshottu to kusai kusai Arkan zaibo diri. Ba kusai zaibo diri. Buijjó na? Toi eiba goribo ni? Eiba goribo dini 1000%. E hore Mog, hore Bandorbon, Madorbon, igun saf zaibo, Bangladeshe saf gori felaibo. Kiyólla e saf gori hade ziba Cita, ziba Citar maze, border guard, border, miri zobin, zobinor maze lorai gore de military ziba ase, general ite, ite Indiar intu Italy ore foriso, ere Bandorbon military ili foriso, ar usuri foriso. Ite fuisa hamar de. Itar zoriya manúic ine giya gori farar de, fallar de. Itarare itara sair fañs zone bodoli fele mottor, ere Moge gule eggúa fiyarot de ane faribo. Ine añí tuáñra hotá hoidde buijjó né? One siyasot firi zaibo in, Mogor siyasot. Mogor siyasot firi zaibo. Toi Ceng hodde ziba border asé ibáye zuole military sáñt dibo. Ceng ziba asé íba ar Indiyar bodhar mazé Ceng asé de íba, ezzole meçi sáñt dibo. Toi one dekó na, tuáñra hondilla sáñt sáñt firi zaibo na bái. Tóile ei narar ginar narar no hoittar. Giyalla lare, áñti le, áñti áñti lare dile, guruttu, lamattú guruttur guru sol tali mu urat ful moida gudiri. Te añárar kintu ere, e ziín leidar siyasot goijjé, e beci manúic ere zaiyé no faribo, daibo diri, gullo loiyére thalen daibo diri. E Bangladec hontú táibo. Ere but loi loi, but ekkán kini kini, but loi sur gori thalen daibo diri. Ziín ere ar, iyar bútore aró sur siyasot goijjé din, but ekkán loi loiyére baade, but ekkán kini baade, thalen daibo, manúice daibo. Buijjó né? Dóra no dibo. Ere bo mamala, sai óiyo na, military, Borma military ki, election gori fare né? Mogottú iyan goraibo de iyan 85, 100% hámaka ítara zitaibo, ítara gori aibo. Iyan. Kiyólla military átiyar ki no fare dua, election government noile military átiyar no boselle, Cine besi no fare, Russia besi no fare. Hono dec loi taluk gori no fare. Budale government no de talla. Noile military etin rakí de na. Ziín sasa mana accíl bekkún mura dec, mura decor mazé lorai gora fore tattú. Ere ek lombor de tel. Tel edde, tel beci mojbur ani Borma, plane or tel in. Tóile launch ar ziba átiyar asé, híinor beci zorurot. Boro boro atom bom asé, uba atom bom itta mari faran híin, launch ar zorurot beci, plane ziba launch mare, híin beci gori kina foribo. Toi híin bidecóttu no besótto. Cash di kina, iya kine de, ziín cash di kine de. Baki loi no farer ba. Hétolla Bormar military ze election e goille, baki kini faribo ekkuare bála gori. Mura 10-15 bosór lorai gori fare, dun kini faribo baki. Asté asté fuñzibo diri. Endilla ar iya. Toi halot firi aibo né, election óile Bangladecor de, Bangladecor mazé election óile mottor añárar halot de firi aibo, kiyólla hoile military de pulicor ziín asé, bekkún bodoli felaibo. Ere gunda munda ziín chairman, miyamben gunda chairman asé, híin udda dóra foribo. Mafiya hodún asé de, híin dóra foribo, Bangali, Bangali fe asé de, híin dóra foribo, dabai golar de. Dabai mafiya híin. Te ítara pulic ókkole fuisa háiyore no dehe gori boi táke. Military loi pulic liyore duni zone miliyore dabai golar de. Smuggling in. Te ítara bodolile na to in ar border bone de.